Чӑваш Енре нумай пурӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Хальхи вӑхӑтра пӗр ӗмӗре хыҫа хӑварнисем кӑна 140 ытла ҫын. Чи ватӑ арҫын 103 ҫулта, икӗ хӗрарӑм вара 106 ҫула ҫитнӗ. Ҫак сумлӑ йышра вӑрҫӑ ветеранӗсем те пур. Вӗсенчен пӗри, Мария Никифорова, иртнӗ уйӑхра 100 ҫул тултарчӗ. Ветеранпа Алексей Енейкин тӗл пулчӗ. Мария Никифорова Шупашкар ҫумӗнчи Мошкасси ялӗнче аслӑ хӗрӗн ҫемйинче пурӑнать. Ӗмӗрне вӑл Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Сӑкӑт ялӗнче ирттернӗ. Ҫемьере вӗсем виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗннӗ. Мӗн ачаран кулленхи хресчен ӗҫӗнче пиҫӗхсе ӳснӗ. Маюк пӗчӗкренех вӗренме ӑнтӑлнӑ. Шкул хыҫҫӑн вӑл ялти тин кӑна уҫнӑ почта уйрӑмӗнче телефонистра ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ тухсан вунтӑххӑрти хӗр Сӑр хӳтӗлев чиккине тунӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. Сивӗ хӗл кунӗсенче ытти хӗр-упраҫпа пӗрле Улатӑр тӑрӑхӗнче ӗҫлесе пурӑннӑ. Окопра ӗнтӗ унта питӗ сивӗччӗ ун чухне сивӗ пулчӗ. Ҫав тери сивӗ. Алӑсем те шӑнатчӗҫ. Вут хупса ҫунтарма ҫук. Слава богу, эп чирлемен. Качча кайсан та ача ҫине ача тунӑ. Ят тухсан Маюк арҫынсемпе тан ҫар ретне тӑнӑ. Хӗрсене малтан ятарлӑ пӗлӳ илме Хусана, унтан фронта ӑсатнӑ. Салтаксем Украина ҫӗрӗ ҫинче нимӗҫ самолечӗсене сыхласа хурал тӑнӑ. Мария пост ертӳҫи пулнӑ. Пирӗн хӗр ротиччӗ. Воздушное наблюдение оповещение связи. Украинӑра Запорожье пулнӑ. Станци Запорожье чана сыхланӑ. Сӑнав пунктӗнче хӗрсем ҫӗрле те черетпе улшӑнса сыхӑ тӑнӑ, лупас тӑрринчех выртса тӑнӑ. Тӑшман самолечӗсем вӗҫсе килес пулсан ҫийӗнчех сывлӑшри хӳтӗлев пайне пӗлтермелле пулнӑ. Вара фашистсене хирӗҫ пирӗн артиллери ҫӗкленнӗ. Эп хӑраман, хӑраса сӑнӑп ҫавӑн пурӑнмастӑм. Ман чӗре, чӗре ҫирӗп чӗре пулнӑ ман. Сехре хӑпнӑ самантсем те пулман мар. Пӗррехинче Мария чутах пурнӑҫран уйрӑлман. Фронт малалла куҫнӑ чух салтаксене полуторка текен тиевлӗ техникӑпа турттарнӑ. Чӑваш хӗрӗ малта пыракан машинӑра ларнӑ. Телее, иккӗмӗш машинӑра пыракан тантӑш хӗрӗ ӑна хӑй патне чӗнсе илнӗ. Ҫапла майпа Мария сывӑ юлнӑ. Малта пыракан полуторка мина ҫине лексе салтаксемпе пӗрлех сирпӗнсе кайнӑ. Эпир те ҫанта вилмеллеччӗ ӗнтӗ. Телей ман, телей пулнӑ ҫав. Слушай, телейлӗ ҫын ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ чарӑнсан яла ҫитнӗ Маюк темиҫе кун маларах амӑшӗ вилнине пӗлнӗ. Вӑхӑт пуриншӗн те йывӑр пулнӑ. Ҫапах та халӑх ҫӗнӗ пурнӑҫ тума ӑнтӑлнӑ. Мария яппунсене хирӗҫ пуҫарнӑ вӑрҫӑран таврӑннӑ ял йӗкӗтне Александр Никифорова качча тухса ҫемье ӑшшине упраса пурӑннӑ. Ӗмӗрӗпех почта уйрӑмӗнче тимленӗ. Вӑт ҫапла ҫӗре ҫитрӗм. Сисмен тесен ултӑ ача тунӑ, вӗсене ӳстернӗ. Нумай ҫывӑрман, Виҫ сехетре вуниккӗре выртнӑ, килти ҫуртсене те пиенӗ. Унтан вара виҫ сехетре тӑнӑ та яшка пӗҫернӗ каллах. Ачасем пурте ӗҫлес маттур. Маттур ачасем, ашшӗ те маттурччӗ. 100 ҫулти ветеран ачисемпе мӑнукӗсене тав тӑвать. Вӗсем лайӑх пӑхнипех ҫак ҫула ҫитрӗм пуль тет. Хӑйне чӑннипех те телейлӗ туйса йышлӑ тӑванӗсемпе хӗпӗртет. Халӗ унӑн кӗҫӗн мӑнукӗсем кӑна вунсаккӑрӑн. Вӗсен тӑнӑҫлӑхӗшӗн пӑшӑрханса паянхи лару-тӑру канӑҫ паманнине калать. Украина ҫыннисем Раҫҫей халӑхне ҫакӑн пек курайми пуласса шутлама та пултарайман вӑл. Украина тем ун пек пулма пултарайман. Питӗ лайӑх пурӑннӑ-ха. Лайӑх пурӑннӑ. Халь ҫамрӑксем нумай ӳсес те вӗсем ытла ӑслӑланса кайнӑ. Вӑрҫӑ нихҫан та пулмалла мар вӑл. Вӑрҫӑ, вӑрҫӑ вӑл пӗтӗмпех пӗтерсе каять. Мӗн, мӗн айӑпсӑр ҫынсем вилчӗҫ пуль, мӗн чул ҫамрӑк ҫынсем пуҫне хучӗҫ пуль. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.